A continuacion 100.9 Hits 100 hunto cu Smith and Dorlas y Subway ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Awe nos ta combersando cu e vicepresidente di e Bond di Volleyball di Aruba, señor Angelino Vrolijk. Pa nos papia un poco riba volleyball, un deporte cu 800 miyon hende ta practica na mundo. Diferente manera di volleyball. Tin volleyball indoor, tin volleyball outdoor, tin beach volleyball. Awendia tin hasta e teamnan mas chikito ku nan ta hunga dos kontra dos, kuatro kontra kuatro. Wèl, awe nos ta bai diskubrí un poko mas di e deporte kon e ta wòrdu praktiká na Aruba, volleyball, i e kampionato ku ya a kuminsá kaba pero ku awor su promé weganan ta bai tuma lugar den 2026. Dus ya kaba e kampionato aki ta andando pero e weganan pa lokual ta e aña aki awor ta bai kuminsá. Señor Vrolijk, bon dia, bon bini den nos programa awe. Y uh, conta nos un poco di bo mes, bo posicion den e bond y cu e campeonato di volleyball cu uh, ta andando awor aki. Meneer Cruz, masha masha danki pa e invitacion y pa mi ta hopi contento pa ta presente aki nana y danki pa e entrevista. Uh, sigur cu si varios aña caba mi persona como hungador mi a drenta ma tuma e reto pa ta vicepresidente di um, Aruba Volleyball Association. Y tambe primeramente mi ta entrenador y coach tambe y hungador di teamnan aki na Aruba y nos ta yuda tambe unda cu nos por den e deporte aki. Ok, ke men bo ta bo ta coach di teamnan cu ta participando den e campeonato y bo ta vice presidente di e bond. Correcto. Besides esei mi ta referee tambe. Dus ta et Bo ta haci hopi cos. Si, bo sa ke ta pasa e ta multiconcepto pasobra na Aruba E kantidat di hende ku bo tini pa hasi tur esakinan ta hopi limitá. Anto bo mester ta hopi profeshonal den loke bo ta hasi pasobra bo tin diferente ròl, diferente pèchi, bo mester sa ki ora bo ta bisti kua pèchi. Ya, wèl mi ta kere, mi ta spera tambe despues di e programa aki lo bo haya hopi mas kolaborador ku por integrá tambe i hunga ròlnan importante den e Campeonato cu ta tumando lugar pa nan yuda bo tambe cu mas refri den e campeonato. Cuanto team boso tin cu ta practicando e deporte aki competitivamente na Aruba? Awor ki ami wak nos nos tin mas o menos un ocho teamnan cu ta competiendo den diferente categoria. Nos tin e competencia di e hubenilnan, mucha homber, mucha muhe. Nos tin tambe e Grandinan e señoranan ku ta e A-klas, zowel mucha hòmber ku mucha muhé. Anto tambe tin ora nos tin e parti apart pa e parti rekreativo, ku awor aki no ta aktivo, pero pero si e ta pone den pipeline pa kuminsá tambe pronto. I tambe nos tin beach volleyball. Wèl, boso bònt ta ta manehá pues volleyball kompleto. En general, si. En general. Kuantu den e teamnan ku bosonan ta partisipando den e kompetensianan aktual, A-klas i loke bo ta menshoná, kuantu hungadó ta forma parti di un team di volleyball? Oke, e ta varia pasobra nos tin teamnan ku ta konsistí di sinkuenta atleta den diferente kategoria. I nos tin teamnan ku ta konsistí ménos djes kuatro atleta den un kategoria. Entonces kada team ta diferente, pero sigur sigur tur kada uno ta duna nan aporte na e deporte. Ke men tin teamnan ku ta basta grandi, dikon? Sí. Pa diferente motibu. Diferente motibu ta e location, e lokalidat unda nan ta train. I si ta uno, dos tambe e disponibilidat, e kandidat di entrenador ku nan tin disponibel pa duna training. Pasobra esei ta un limitashon hopi grandi ku tini, manera por ehèmpel, ami mes ta maneha un tim i ta mi so, mi no por tuma mas mucha serka mi. So e petishon ta hopi i hopi di e timnan aki tin un waiting list di mas ku 30 mucha. Hopi team di volleyball na Aruba tin waiting list, muchanan cu kier participa den ekipo pero no tin luga. No tin luga. Den e team. Den e team. Esey ke men cu tin tin motivacion y tin tin oportunidad pa mas ekipo drenta den e campeonato y participa. Sigur cu si, vooral bou di hobenil, bou di hobennan, mucha muhe, nos ta wak ultimo dos añanan aki un crecemento enorme. E interes bou di mucha muhernan ta enorme antobra e ta pone hopi preshon pa e teamnan. Anto p'esei mes ami ku otro nos ta den kombersashon ainda komo entrenador konhuntamente ku otro entrenadornan pa asina e nan pa nos duna clinics. pa nos mesun hungadornan pa siña kon pa duna training na otro otro hende pasobra asina einan nos por tuma otro gruponan ku ta e beginnersnan pa asina einan pa nan por kuminsá anto pa tambe pa stimulá pa mañan nos mesun hungadornan por ta lanta un mesun team kon bo ta hasi e management kon bo ta regel bo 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 team tur e konan ku ta kom bai kijken eigenlijk den pa ora ku bo ta maneha un team pasobra e no ta e no ta algo un dos tres pasobra lokalidat huur di lugarnan ta hopi dificil pa bo haya dus na un prijs rasonabel pasobra huurnan ultimo aña tambe na Aruba a subi basta. Loke ta huur di huur di espasionan pa pa train. Bosonan por pidi Lotto pa Deporte kubri e huurnan aki pa boso. Boso ta traha ku presupuesto kaminda boso por bisa boso por yuda supsidiá e huurnan ki pa ekiponan? Lastimamente ku no. E tabata un kombersashon ku yega tabatin den pasado ku minister, den e kaso kina minister Endy Croes. En nan tabata tin un idea ku lo por yuda ekiponan nobo ku ta struggle finansieramente. Ku e promé aña por yuda nan ku insentivo, pero nan mester tin un plan konkreto hinká den chere. Pero ya. E lo por ta posibel, pero nan mester prepará un plan. Sí. Pero atrobe esei ta keda full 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 depen e no ta algo di bond, e ta algo puro loke ta gobierno ta disidí riba e parti einana. Pero loke ta trata tur e teamnan ta un kontribushon nos ta pidi na kada hungadó pa asina e pa fin di luna bo hür bo paga e hür di lugá. Esei esei ta en general loke ta going on. Ok. Laga nos konosé deporte un poko mas mihó. Kuantu hungadó ta riba vèlt ora di vòlibòl? Ora bo ta ora di wega, seis. Seis. Tin biaha mi sa mira ku nan ta kambia hungadónan i un no ta kambia. E ta sigui e ta sigui hunga, e otronan ta kambia. Kon kon e strategia di wega ta i kon el a evolushoná? Pasobra e vòlibòl di ántes ku ami ta kòrda hopi tempu pasá tabata hopi diferente. Mi ta kòrda timnan grandi di San Nicolas, John Wesley, di Sabaneta, Maria Colegio, La Salle. Nan tabata hunga vòlibòl su kampionatonan eskolar. E tabata diferente. I awor aki mi ta mira un vòlibòl diferente. No, sigur, sigur, sigur ku si. Ami mes a kuminsá bou di e sistema bieu, unda ku ainda bo tabata hunga te diesinko punto, anto unda ku bo tabata esun ku ta serving ta ora bo ta haya punto. Anto despues a bin e sistema nobo ku tabata e rally system ku a kambia na final na aña nobenta ku e doesn't el a bin e sistema di ping pong, mo di bisa ku doesn't matter si abo ta serve of no. Ba score punto, ba haya punto. E wega bai na 25. Anto esei a hasi ku el a spesialisá mas. Um, último añanan tambe voleibol in, internashonal a konosé diferente kambio. Um, awor ki ta preparando pa Olimpiada 2028, ke men eigenlijk a bin sierto reglanan ka kambia, ku awor a ahustá. Anto bo ta wak e teamnan tambe ta adaptá na esaki. Dus um, sistemanan ku antes hendenan ta akustumbrá kunele, bo ta haya Loke nan ta bisa tres uno dos, bo ta haya e tres dilanti, bo ta haya e memei pa memei patras un tiki dilanti. Esei nan ta yama libero o libero? No, no. Anto e libero ta un esun ku eigenlijk ta pa defensa. Su trabou ta unikamente pa defende patras. E hopi biaha e ta kambia ku un hungadó ku ta bai por ehèmpel a kabi sùrf, e ta baha for e vèlt, e libero ta drenta, anto ora e hungadó e bai bèk dilanti, e libero ta sali outomátikamente i e hungadó ta sali ta drenta bèk. Ok, ok. E libero no mag di ataká, no mag di sùrf. I bo tin hungadó ku ta ta pa smash so tambe? No. No, esei no. E hungadó en general ta all around. All around, ok. Sí. Pero esei ta e sistema ku a wòrdu introdusí vários aña pasá, loke ta libero. Na Aruba tin un par di tim ku ta hunga ku nele. No ta tur, pero sigur sigur e ta algu ku den último binti añanan sigur na Aruba bo ta wak ku mas tim ta usando e sistema di libero. Ok. Awor e kampionato ku ta andando ku ta bai kuminsá awor ta e kampionato indoor. Paden? Korekto, e kampionato a kuminsá novèmber i e último wega tabata diesshete di desèmber. Djenanan awenochi, dus no, dus eigenlijk mi por bisa ayer anochi, e dia shete e promé e weganan a ta sigui den e aña aki. Ok. Na unda e kampionato ta tuma lugar pa hende por bai mira e weganan di vòlibòl? Gran parti di weganan ta tuma lugar na Santa Cruz. Na Centro Deportivo um, Betico Cruz. Cruz. Anto si e no ta available, um, e ta bai ta na playa, na, na, na colegio. Na Centro Deportivo Playa. Playa. Awo e e Centro Deportivo Betico Croes einan mi ta corda e vloer a a wordo afecta durante Covid en tur esei. Esei esei ta trae lomba bosnan a pone vloer nobo tin tin esei a Ah, wordo sí, renoba? sí, den e caso kinanan um, ASU ta esun responsabel pa pa e zal. An um, den e caso kinan volleyball ta huur e zal eigenlijk. Ja. Um, sí. Um, a bin vloer nobo, um, recientemente hasta e airconan a wordo renoba. Anto pesey tambe a haci cu ta tin cierto tardanza, cu no ta tin airco, pero e airconan tambe a wordo instala cu e airconan ta operacional. Ok, ke men di e campeonato di volleyball indoor ta tumando lugar na Centro eh, Deportivo Betico, Betico Cruz, Cruz. y na Centro Deportivo Oranjestad, mi kisa yama, Sí, algo asina, Playa, na Colegio, Playa. Correcto. E na campeonato ta tumando lugar. Um, awo, e Durante di e campeonato aki ta caballeros y damas pareu? Sí. Sí. Bo tin categorianan di ocho cinco, mucha homber, mucha muhe. Bo tin categoria di ocho shete, mucha homber. Bo tin categoria di ocho nuebe, dus diesnuebe aña bai abou, mucha homber cu mucha muhe. Y tambe bo tin categoria senioren cu ta A-klas. Ta diferente categoria, varios categoria. Y tur ta yen? Y tur ta yen. Wow! Esaki ta algo ku pa mi, mi ta kere pa hopi oyente tambe ta un sorpresa agradabel pa nos sa ku tanto hende i tanto hoben kier praktiká e deporte di volleyball. I e deporte aki unda nos ku ta bisa bosonan a pensa pa pasobra e ta masha popular awor pa televishon pa hende mira pero e publiko por asistí kiko e entrada ta pa e weganan aki? No, entrada no ta cobra. Entrada ta completamente gratis. Sí, entrada ta completamente gratis. Um, nan por yega, um, sigur, sigur, si nan wak, eh, por ejemplo, Facebook page di Aruba Volleyball Bond, um, of den caso ki nan, nan mi mes via mi Facebook page di Hitters, mi ta promote, um, e schedule, um, pa tur siman, pa mantene e schedule, kiko ta e schedule ku ta going on, ki wega nan ta worde hunga. Anto ya, invitando naturalmente al momento ku nos ta hungando mes, e team di damasnan ku mi ta ku mi ta lidera. Anto ya, pasobra ki ta pasa bo ta wak ku e kandidat di públiko ku ta biniendo ta ta basta. Tambe? Si, e ta bes ta kresiendo. Anto e parti mas great ku mi a haya e aña aki, aña pasá, tabata ku op gegeven moment mi mes a kuminsá ku un damas A-klas. Riba petishon di damasnan ex hungadónan, anto awor ki dor ki dor di merkadeo, dor di ta efonan, e interes pa hungadónan di antes bin bèk. Ja. Dus ya kaba ooit nan tabata dieseis, binti aña, awor ki nan ta den nan kuarenta, nan ta hasiendo un comeback. Tambe den volleyball di Aruba. Ok. Oyentes, nos ta tuma un break aki rato, nos ta back. E teamnan aki ta asina bon cu nan por competi den campeonato regional. Aki rato nos ta puntra señor Angelino tur esaki ki dia Aruba ta midi su forsa contra Corsou, otro islanan Caribe, pa nos mira con e progreso di e calidad di e deporte di volleyball ta aki na Aruba. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y no lubida nos dushi cookienan di Subway horná fresco durante henter dia, e dushi white chocolate macadamian of e sabroso chocolate chip. Awo obtenibel den platter di 36 pida. Subway, make it what you want. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Set Go Wayaca, bo stashon pa fuel bo auto, bus, truck, motorcycle, boto, generator y cualkier otro vehiculo. Ta. Tambe Citgo Wayaca ta bo stashon pa e mihor calidad di productonan pa e cuido di e motor di bo vehiculo. Y pa tur esnan 60 plus tin 20% di descuento ariba e baterianan AC Delco, Mack y Zahe. Citgo Wayaca. Nos ta bek den entrevista di dia pa awe kombersando ku señor Angelino Vrolijk, vicepresidente di e bond di volleyball di Aruba ku yama AVA. Señor Vrolijk, Ki konta ku e kalidat, e kaliber, e eksperiencia i e, ban pone amé, e kondishon di nos teamnan nos por kompetí den region? Sigur ku si. Sigur ku si. Aña pasá mes den beach volleyball bo ta tin e damasnan di U diesnuebe a sali subkampion regional ganando asina e nan di Barbados di otro islanan nan a sali subkampion. Mucha hòmbernan no, mucha hòmbernan a sali di sinku lugá segun mi, for mi kabes. Esei ta beach volleyball, Beach volleyball. Dos kontra dos. Dos kontra dos. Okay. Loke ta indoor, indoor e ta hopi, e ta varia. Pasobra kita, kita pasa hopi hungadónan ku tabata tin e kalidat hopi halto, pa motibu di trabou, pa motibu di otro kos di estudio. E volleyball a manera zak den otro, pero awor ki ultimo añanan bo ta wak atrobe e ta bezig creciendo. E ta creciendo, e nivel ta bezig subiendo atrobe. Sigur esei ta haci hopi mas competitivo tambe pa region. Leo, ok, nos no tin un Copa ABC, jammer genoeg, esei si lo ta un deseo, pero loke nos ta wak si ta cu Corsou sa bin Aruba, Of tin ora nos ta haya college di Merca tambe ta bin Aruba, nan ta bin pasa summer na Aruba y nan ta hunga weganan di fogeo. Sigur e ta experiencianan positivo pa loke ta trata nos volleyball y nos desaroyo di nos hobennan. Manera awor aki mes nos tin un grupo di ku ta bezig ta train di seleccion den pre-selection. Nan tin lunas kaba ta bezig. Anto asina e bo ta Purba di elevá e nivel mas halto ainda di bo di bo atletanan. Ta konosí ku nos di Aruba no ta hendenan hopi halto den haltura, nos ta hendenan kòrtiku, pero kon boso ta haya hungadónan ku tòg tin e haltura pa por midi ku e otronan pasobra ku esei ta konta den vòlibòl, haltura? Sí. Último mes loke ta ta tin e Pre-selection, ora ku nan ta bezig ta tuma wak prome kos nan ta hasi nan ta buska e hungadónan di mas halto. Ja. Anto nan ta bezig ta midi nan. Dus e e e lengte di nan a di nan brasa i tambe nan haltura i kiko ta nan strength. Den kombersashon ku diferente coach awor aki nos a bisa van si nos wak un persona ku ta halto even though ke no sa hunga volley su interes no ta volley trese den volley. Ja. Pasobra nos mester estatura. Pasobra mayoria di nos hungadornan, bèrdat, nos estatura ta bou di, mucha muhé, mucha hòmber ta bou di un ochenta i e deseo ta sigur sigur pa nos tin un grupo di un nobenta bai ariba. Ja. Nos tin un meskla di komunidat, nos tin hopi kultura bibando hunto aki na Aruba, riba nobenta nashonalidat ku ta biba hunto, pero Esaki ta hasi ku bo tin mas posibilidat tambe bo por haya kombinashon di personanan ku ta kombinashon hulandes, arubiano, latino, kolombiano, arubiano ku tin un poko mas altura ku por den e kaso di deporte di vòlibòl sobresalí. No, sigur, sigur ku si, sigur ku si. Pasobra den ultimo añanan manera ami mes komo entrenador mi ta mak mei, mi ta haya hendenan ku ta bin di region, dus di Venezuela, di Colombia, Ku tin e eksperensia kaba ku vòlei anto nan ta bisa van ey basta mi a bin biba na Aruba mi ke sigui nan no sa unda pa bai. Anto asina e nan mi ta hayando un grupo ku hopi kompetitivo manera ultimo mes mi ta tin un mucha hòmber ku a drenta den e tin binti binti shete aña e ta chikito di estatura bera di di filipino anto Tur hende keda surprise ora ku nan wak e pasobra nan keda manera wow di unda bo sa ke hungadó e nan. E ta hunga libero bera den den mi team grandi pero e persona aki ta gewoon e ta sobresalí di biaha. Anto asina tambe mi a haya un setter awor a bai pa un otro team si tambe ku ta el a el a. Su trayecto eigenlijk di 10 aña pa 14 aña tabata na Cali. Anto bin Aruba, anto con bay school kinana, di biaba tawak e diferencia di calidad con e ta hunga, anto bap el a bin hunga pa mi. Dus, dus sigur sigur Tin talento e fonan ku por haya di esnan ka emigrá i nos propio muchanan, nos propio hendenan. Sigur Awor ku aki si. boso tin ku bai yuda, kuando bisa si mi a komprendé bon anteriormente den e entrevista bo a menshoná coach lidernan nobo pa coach i lanta otro ekiponan ta ta un prioridat eigenlijk. Pasobra tin hopi demanda, tin hopi mucha ku kier. Esei ta esei ta pa mi, den mi organisashon, Hunto cu un par di otro coach, esey ta nos Prioridad ora. Sí, esey ta nos meta pa awor aki, pa nos por e waiting list cu tini, pa nos por tuma e muchanan aki, pa anto mientras cu nan ta bezig ta entrenando cu e coachnan di mañan. Ja. Mi Boso parece. acerca Comite Olimpico riba e posibilidad pa haya coachnan djafó bin duna clinics? Nos tin actualmente un coach di afó cu ta atende loke ta trata e parti Ah, di sí? seleccion. Ah, Sí. ok. Anto e tambe tin bon, e tin bon conversacion, bon comunicacion. Hopi bia, bo bo bisa e ta worde geregeld onder ons, pero atrobe como team, cu mi ta hablando atrobe como team, hopi bia ta a nos mes tin cu wak. Pasobra mi, mi ta bisa nan hopi bia van, na Hulanda ta asina aki nan, ora mi ta den un organisacion, Ora mi ta mi tabata train entrenador na Hulanda pa pa mi team, atrobe ta e e bo por bisa ta e organisatie, ta e club ta esun ku ta handle tur kos. Ja. Anto anto esei anto mi ta bisa esei ta unda ku nos tin ku wak. Dus e club ta e prome yama pa handle e kosnan aki. Anos tin ku zorg pa pa tin entrenador, anos tin esunnan ku ta anos tin e muchanan riba waiting list, anos tin ku zorg pa asina e nana pa nos por werk werk af ku e muchanan aki por haya oportunidat Pa hunga vòlei pasobra sigur den e gruponan aki bo tin talentonan skondí. Ja. Awo training den edificionan deportivo. Nos tin edificio di Figaroa, mi no sa si einan tin un zaal pa volleyball, pero bo tin stadion. Unda ta e stadion? Nos tin suficiente facilidad ku por tin mas team ku por haya horarionan pa train? Ami parece na kinan bo tin un team ku ta train na Simon Antonio, But tin teamnan ku ta train por ehèmpel na Sabaneta, dus na e kompleho deportivo. Kolegio tambe, pasobra tin parti rekreativo tambe ku ta bezig ta train. YMCA San Nicolas, Prinses Cristina, loke si ta wòrdu usa hopi ta skol. Ja. Mane por ehèmpel bo tin esun di Kudawecha, e skol di Kudawecha tin un team ta train den djele. Ami mes ta train na Dakota na Piso Tinda. Den gymzaal en nan. Y nan facilidadnan ta hopi bon pa train volleyball. Tur cos t'ey. Nan no ta grandi, nan no ta wow. Mi parece e nan ta hopi honesto riba e parti e nan. Nan tin lo basico. Si. Dus den sentido por ta e dak ta mucho abou, e dak no ta halto suficiente pa volleyball of no tin mucho espacio. Pero pa loke ta riba e parti financiero ta algo ta hunga un rol hopi grandi pasobra esaki nan tin facilidad ta mas barata. En bes di bai huur por ehempel un Santa Cruz mes, ku por ta ta kostaba 50 florin pa ora. Un kolegio ku ta 50 florin pa ora. Ki mende ora e nan bo kontribusie ku bo tin ku pidi ta hopi haltu pa bo por train e dianan. Wel, mi ta spera ku e despues di e programa aki esnan konserni skucha bon i ku Lotto por ofresé E boso ekiponan subsidiá esaki pasobra esaki ta algo hopi bon. Foral awor ku mi a komprendé ku nan ta haña dies miyon èkstra ku e kontrato nobo di Lotto ku un poko mas por bai na stimulá e gastu aki pa bosonan òf ku spònsernan tambe boso por kubri esakinan. Mi tin un otro pregunta. Awor bo a menshoná ku no tin un kampionato ABC, esta Aruba, Boneiru, Kòrsou. Tin un idea pa bai kreye pronto pa motibo ku por ta na Kòrsou i Boneiru tambe tin hopi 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 hende ta praktikando e volleyball. No, sigur, sigur tur esakinan e ta den pipeline pasobra vanuit eskolar mes, vanuit gobièrnu mes ultimo aña pasá e minister saliente dus Andy Croes tambe a papia ku Kòrsou tambe pa krea un Copa ABC bek den diferente deporte y volleyball ta un di nan. Anto sigur sigur loke ta trata volleyball di Aruba tambe no por keda atras. Pasobra e ta un copa cu nos tabata conoce caba den pasado unda cu teamnan di Corsou ta bin Aruba, teamnan di Boneiru y vice versa cu ta bay. Nos tin si ainda e parti inter insular loke ta scol. nan ku si ta ku si ta hasiele ainda den diferente deporte. Aña pasá Aruba a sali kampion den vòlibòl. Eskolar. Eskolar. Contento di tende. Esei ta eskolar voortgezet ariba? Tur dos. Mavo, havo, ya? Tur dos, tur dos. Okay, wow. Anto e aña aki e weganan ta bai tuma luga na Aruba, dus fin di mart e weganan ta bai ta di basisschool. Anto ya, ban wak si Aruba por retene nan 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 Bisa ku no sali kampion atrobe. Dus sigur e parti e parti insular ta unu ku ta hunga un ròl hopi importante den stimulashon di e hóbennan na skol. Ok. Bo a yega i tende di mini volleyball? Sigur ku si. Kuatro kontra kuatro. Ya, korekto. Esei ta algo ku m'a tuma nota di dje hasiendo mi research. Mi kier a puntra bo, nos ta praktik'é na Aruba? Aña pasá ta promé biaha nos a hasié na Aruba. Riba djadomingo bo bisa Pa un temporada di ongeveer cuatro luna largo ta tin mini volleyball unda teamnan ta varios team ta tin echt Adri si bo a yega Santa Cruz e dia un di e dianan enan lo lo bo keda sorprendí pasobra e lugar ta ta yen di mayor. Sí. Bo tin cinco veld si mi no ta ekiboká fe mi kabes cinco veld ku muchanan ta hunga simultaneamente e ta e mini volleyball ta gewoon E no ta un competencia manera bo bisa di A-klas. E ta un algo unda ke mucha ta eigenlijk ta cuminsa siña Exacto. e wega di volleyball. E ta siña dus e referee nan tambe ta hopi mas um, suave. E ta, bo sa, e ta pa, e ta trobe, e ta pa nan stimula. E ta pa stimula. Anto bo ta wak riba un weekend mas ku shen hoben ta hungando volleyball. Tremendo. De, anto entre dies or ku un or. Yeah. Anto ora ku nan kaba nan ta haya um, un koi bebe, un, un hapje, asina e nana. Pero e tabata exitoso aña pasá. E ta den pipeline tambe pa kuminsá um, e aña aki den mi, mini volleyball. Um, un kos si mi tin ku bisa, anto esei ta algo vanuit no dirigentenan pero vanuit coach. E dolor di kabes ku hopi coachnan tin a haya nan mes aña pasá ta Muchanan ku no ta presentá ora di hunga òf mayornan ku no ke lanta òf e e commitment, e kompromiso pa ku e tim a laga un tiki di deseá. Anto esei a hasi ku op op gegeven moment tin timnan ku a kai afó pasobra even though ta kuatro kuatro e un mucha ei no por no a yega. No a yega. En Sí. cierto motibonan posiblemente mayornan haya complicacion no por trece nan. No por trece nan òf Lástima, lástima. Ja. Sí, e e por Van alles en nog wat. Ja. Anto atrobe e ta e ta un djadomingo, e no ta tur djadomingo pero e ta om de week dies or pa un or. Pero sigur sigur e muchanan a a gosa, esnan ku a keda aktivo awor ki a flui door eigenlijk bo por bisa den e kategoria U diesinko. Anto so ami mes den team mi tin un mucha di U diesun aña ta hungando den U diesnuebe. Wow. Sí, el a, el a hunga mini. La crece El a den e deporte. Den e deporte. Yeah, yeah. Dus, senan ta kona ku bo, e, e, e parti ku el a e positivo ku bo ta wak den esaki i bo ta wak e stimulashon i otro teamnan tambe ta wak tambe e, e talentonan ta bisa ey, bo sa lo bo ta desea di train ku nos, tambe ta posibilidat. Dus e, e parti mini volleyball e ta algo Sumamente importante si nos kier desaroya nos hobennan den e deporte aki. Ja. Wel Angelino, awor aki serando e programa un un ex hungadó, un persona ku kier kontribuí i bira un lider den vòlibòl, partisipá den henter e kresementu bunita aki di e deporte bunita aki di vòlibòl. Kiko e por hasi? Unda e por tin kontakto ku boso? Nan por tuma kontakto ku mi, mi persona via e Facebook page di Hitters. No ta tur hende tin Facebook page, Sí. pero ok. Pero da, dal bai, Facebook sí. page di Hitters, aha, Eh, unda Facebook mas? page. Of nan por tuma kontakto ku mi persona via numero di telefon 699 1110. 699 Nueve, 11 son dies. 10. Bonito nomber. 699 1110. Ok. Sí, so sigur for di enana, um, o sea, tambe ta loke mi tin, por ehemplo, ku Ibiza, um, no necesariamente nan mester bin cerca mi, pero sí por guia nan den e proceso unda ku nan ke bai. Ja. Sí, pasobra ku e ta e ta un bunita notisia ku e deporte aki ta kresiendo. Ta un oyente di mi a bisa mi, Aldrich pone atenshon, e deporte aki ta algu ku mester un poko mas atenshon i nos ta spera pronto nos por mir'é tambe na telebishon òf ku di un manera òf otro e ta sigui multipliká, krese den un deporte ku ta fásil, no fásil pa praktiká, e no ta un deporte kostoso, e ta un deporte di ekipo i ku e muchanan por desaroyá Hopi sano den e deporte aki. I mi ta kontent di tende ku tin asina hopi ta hasiel. Ah, sigur, sigur ku si. Loke bo ta wak tambe hopi biaha di vanuit e teamnan mes tambe, nan ta nan ta hasi hopi merkadeo, nan ta graba. I manera por ehèmpel ami mes via mi Facebook page pa promote mi ta bai mi ta mi ta live stream eigenlijk mi weganan. Ja, ja, hopi bon. Ku hende por follow, por wak, etcetera. Bon of malo, pero e ta e forma ku hende por wak. Ok. Well, um, Angelino, algo mas promé ku nos sere entrevista pa awe? No, sigur sigur, uh, lo mi ta invita um, oyentenan ku ta interesá pa wak un bon wega. Sigur, uh, even though ku ta temporada di karnaval, tin wega mañan 9 di januari na Santa Cruz, Tin wega djaranson dia dieskuatro di yanüari. E wikènt ei lo no tin wega en verband teniendo kuenta ku aktividat di karnaval. Anto tin wega tambe bintiun di yanüari ku ta un djaranson i djaranson bintiocho di yanüari. Dus wak bon a larga e wikènt ta un tiki afó pa tene kuenta ku karnaval, pero vòlibòl mester keda aktivo. Tremendo. Anto e pero e luna aki. 30 di januari ta e ultimo dia p'e luna aki ku tin wega, ku ta un djabièrnè. Ok, tene nos na altura ora ku tin e weganan i nos lo pasa nan gratuitamente pa boso. Sí, masha danki pa e oportunidat aki, sigur sigur nos lo apresiá esaki masha hopi mes i sí, lo mi tene meneer Aldrich sigur na altura. Angelino Vrolijk, vicepresidente di AVA e Bond di Volleyball di Aruba, informando nos awe tocante e progreso y entusiasmo cu tin den e deporte di volleyball y e prome weganan pa e aña aki ya a cuminsa.